MCA wa kworotwa kuuma Abothuguchi West nwe Doris Gaki ni bagwatanirite na cibitari imwe kauntine ya Meru kenda kweja na utungata bwa utheri kiri akari. Ni aria akari batari gutegairwa magita kwa magita nontu kuri na wongereku bwa mirimo ja sukari na kinya nyimba. Mutugi Kare no ina ripoti iji. MCA wa kworotwa kiri mbunge ya Meru, Doris Gaki, bakigwatana na cibitari imwe kuuma ja Meru, ni bathithitie utungata bwa utheri bwa ugima wa mwiri Kithongo Stadium wandine ya Abothuguchi West, na bakiaria bamwe ba arigitani ni baugite kwa igita ri murimo jwa nyimba, jwa sukari, na gwitia na kwinama kwa ndamu nio mirimo iria iti mpanga mono kiri akari baingi. Especially ki ekuru, tukuthithia cervical cancer screening, na inya kiri arume ibakuthithirwa test, prostate cancer, na ithimi biu bionthe i free. Our young girls, besides screening iu ya cancer, kwina vaccine na ithaa ii iritwa HPV vaccine. Ni ku muntu inya tumwari ana. Biria tukwenda ni antu bethirwa bena awareness about mirimo iu ja cancer na mirimo ingi jontu e pressure na diabetes, nontu nio tukuri mirimo e lifestyle. Nkuruki mbeu imbithi no antu arume ni beti mono gucumagira ndiria kuri na utungata ta buu maturene, bakiuga kaingi ekuru nibo bacumagiria na namba inene. Mirimo iu ni kugwata inya antu babethi, kinya nthaka. Actually, ni tuku encourage nthaka beje these screening services. Kwou ikaba arume bagaitokeza, na uti gintu kia aibu kiri rio kwija kuscreenwa cancer. Ncoke mpinyirie antu betu ibaumaire riria utungata ja buu bweranwa burio, nikenda bakomba utegerwa na nkuruki kiuragia akuru baumire, nontu ugatega ki baria bachumiritie ntuku ya narua, namba iria nyingi ni ya ekuru, na akuru ibatigi micii yetu. Ndaromba akuru betu ba ward ya Abothuguchi na Meru County kwa njumura, riria utungata ja buu bwatangaswa, ituciumairie tukathimwa kurio, nontu kaba kurigiria nkuruki ya kworia, na itwiji cancer ikeja kuthimwa mapema ni uraga. MCA Doris akinyiria mwingi kuriaga kandi NHIF kana kumigita, akiuga ni gutuma baingi bakona utungata bwa ugima bwa mwiri na mpwi na igita ririo. Na nkiromba na gitio gikinene antu betu ba ward ya Abothuguchi na antu betu ba Meru County kwa jumura, itugite kandi NHIF ya insurance, kenda riria mbajua ja iji cieja na ciatuinyiria antu betu mono ibakwaga utungata na bagata uturo bwao buria batindiumba uta nontu bwa kwaga utungata, bwa kwaga mbeca cia ubaikia cibitari, lakini bakethirwa bena kandi ya NHIF kana kandi cia insurance iu ingi, no bone utungata na mpwi. Kwou inkubaromba kandi iria ni ya ciringi 500 o mweri, kwou ituciumie nontu itukwona mbeca cia kugura cukari tukanyua, tukona kinya mbeca cia kuthithia mantu jangi, ugima bwetu ni utonga. Kwou ndaromba na gitio ituthikite kandi ya NHIF kenda twona utungata riria kubatere. Kiri baria bagunikite na utungata buu. Uni nkwijite aja nkiga mwiri jutikwigua bwega, na ndeja ndatuma raini, na ndathithirua, na ndathimwa, na ndaewa ndawa, na nandi icio mbanite nacio. Uni ngutiritwa, ngwitite kuthithirua screening, na ndikuthithirua, na process ni njega buru, na Murungu no mwega, ndonekana guti thina ndi nio. Kuuma Kithongo wandine ya Abothuguchi West, gicigo mbunge gia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.